Mihacir. Ez dengbêjim hatim vira. Heta hebin dengê mîra ez ê binivîsim ser kaxeta ne diçim dêra ne mizgefta. Çolê bimînim ez bê cil, ez ê bikim hewar û gazî, çiqas bimînim hêsîr û tazî, dil ji halê wan dilêrizî. Qederê bê rojek diyar, ê bê gotinên navê min nêjar, metha bidin car bi car, Lawê bêjin bi kitêb û zar. Ê derbas bin rojên xefûr, ê bên rojên qencên kibir, xwe re bikin ra û tevdir, hêsîr nebin ber zilma mîr. Gulê rabin bihar bihar. Mêrgê şîn bin mîna her car, avên kaniya bi zên zelal ê tune feqiyê dilsar. Lê ez diçim xortên cahil, hez bikin gereke şer bikin timê, hez bikin hûn jî Jin zaro axil pêşiya mîra pêşiya zilmê. Bismillah, elhamdülillah, ve salat ve selamu ala Resulillah. Hemdê bê hed bo Xwedayê alemîn, ew Xwedayê daye me dînê mubîn. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja bi bernama sernamê dîsa em pêşberî we ne. De ka deriyê dilê xwe vekin em dixwazin ji dilê we re bibin mêvan. Me îro dîvana xwe li serê kaniyê daniye. Em dixwazin destger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan. Mêvanek min delal heye Seyda Mel Eliyê Ezdarî îro mêvanê me heye. İnşallah em ê pê re li ser jîn û jiyana wî, li ser xwendina wî, li ser zehmet û siqintî pirsgirêkê got dê xwendinê dîtine em ê biaxivin inşallah. Seyda um xêr hatine, ser çava hatine. Belê Seyda, bi rastî di vê bernameyê de em dixwazin ji nêz we nas bikin û em yanî bav û kalê we, eslê we û li ku hatine dinyê we, li ku xwendiyê vana ji kûr ji dûr ji seydayê we em dixwazin vana me re par bikin. Temaşevanê me yê Rehber TV jî em dixwazin ji nêzîkayî bi şeklî we nas bikin. Kerem bike Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammed ve Bismillahirrahmanirrahim. Ve enne hâzâ sirâtî müstakîmen fettebi'ûhu ve lâ tettebi'us subula feteferraka bikum an sebîlihi. Zâlikum vassâkum bihi leallekum tettekûn. Xuda Azze ve Celle Kur'ana Kerîm de gotiye ev riya min riya rast ev bine fettebi'ûhu bine tabi'ê vêrê vê riya min. Ve la tettebi'us subula nebne tabi'ê rê ax başka feteferreka bikum an sebîlihi. Heta ku hûn tefrîq bikeve navbera ve hûn ji rê bişempin herin. Zalik mesakum bihi leallekum tettekûn. Vê wesiyetê Xuda gotiye lotkin hîvî heye ku hûn înşeallah hidayet bibin û teqwaya Xwedê bikin. Em eslê xwe ez mesele navê me Elî min re dibê Mala Elî Kano. Belê Seyda. Ez êzdarî me. Kurê Hacî Hesenê êzdarî me. Hesenê Hacî Mehmûdê êzdarî. Ji me re ji ma ji bavkê me re dibê Mala Heso. Belê Seyda. Ma bavkê me re Mala Heso dibêjin însanê. Em êzdarî ne esasî. Em qebîla eşîrekê 10-15 gundê me hene eşîra me Basqiliya navê wê na em Basqilî ne. Ev eşîrana ji Musilê hatiye. Musilê. Ji bi qezayê Musilê hatiye. Kijan kijan tarîxê de sêda? Tê zanîn wê. Allahu alem. Ez pê nizanim mezin tarîx dûr e. Belê cûzû ve. Belkî dûr e ez pê nizanim. Belê sêda. Wê dirê Qabosî gundek heye Qabos. Gundê Musilê vê ya. Belê. Em ji wa dire hatine hem nêzîkê Şingalê hevkî. Belê Seyda. Hevkî nêzîkê ta belkî ta vê qeza Şingalê jî bîya. Belê. Qabûs çend gund in ne gelek e, gelek gundê me ne yek tenê ye. Belê. Qabûs yek jî ez zanim Qabûs ku Mela Husênê Qabûsî min dî. Belê. Apê me yê Mela Husênê Qabûsî 120 sal emrî wî bû hîn sax bû. Te fêm dikê min wî wextê di feqetiya xwe de Sûrî min wî dît. Belê. Em ji wa de re hatine. Wê dekê Dibê kalkiyên pêşiyê me di pîrekê wî bûne ez binî. Belê Seyda. Yek Seyîd bû, Hüseynî bû. Yek jî ne ey şwar kurmanc bû te dî şiba ne Seyîd bû lo. Belê. Zarê a Seyîd. Em zarê a Seyîd hatine jor. Belê. Li gor go mezina mij mezina standiye. Belê. Mezinê go çûne wir Ew ştegalî anîne ji me re. Yani yê got çûne wê dê biwarê ştegalî nem Seydayê Mela Husên nepirsî. Belê. Ez hingî feqe bûm. Wextê got mesele Seydayê Mela Husên hate ba ma dihat ba feqeyê xwe digere zanê. Belê. El Sûrî bûm. Ew xwe têdî wê dê Iraq e. Cihê me Iraqê em ji Iraqê hatin. Ema hatibû feqeyê wî hebûn gelek feqeyî wa da mela bûn. Cem wa mela digere. Îdî ez feqe bûm ew diraka gejê li bibêjim min nizanîbû te yên pismamê wî ne jî mûr hingî nizanibû. Axir Allahümme salli ala Muhammedin zarwê a seyid em hatine serxetê zarwê a ne seyid li wê derê ma ne vê gelek gundê me li. Li Musulê li Musulê ne. Belê. Qezayê Musul teqrîbê yani Şingalê ne heta. Belê. Ama tiştê ku min xew dî Belê söyle. Ev maneviyat jî tiştî xerîba tiştê min xew dî eyrî wê bû têm dikê. Belê. Min dî hinka digo vana zuriyeta Seyid Sidûq in. Te fêm dikê? Nizamî dî ew pîrka me qîza wî bê çî wî bê enze û ne ji teref bavê bavê me ez wêna dûr de nizan. Heme wilo digotin. Digo ev zuriyeta Seyid Sidûq. Yani got vana zuriyeta Seyid Sidûq in ev dixew de min wî dî. Ez çûme ser merqeda wî. Yani Belê. Seyd Sidûq Caferê Sadiq na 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 navê wî Seyd Sidûq bû. Belê. Ez çûme ser ez çûm merqeda wî merqeda wî ez binî odekî bû û ne qub bû. Belê. Ro çaranîş çarqozî bû. Belê. Demekî ji emelê wî maneviyata wî dihate fêmê di cara we got Hatibû siwaxkirin bi maneviyatê. Yek timametî girtibû qub, merqet tev girtibû yekî heta nîvî bû. Demekî ew emelê xwe xilas nekiribû wefat kiribû. Te fêm dikî? A ew ew kalkê xwe me wê dê dixew de ev jî wê dî. Piştî wê na te dî veca ev qe miletê me hatine serxetê jor Baskira kêv in. Hatine baskir. Ez gotinê we bi hingev dibirim. Ev kalê wê gon behs dikin bi sey sidûq we tê maneviyatê dîtiyê. Viya mese bav û kalê we wekî dî jî behs dikin. Na. Yani ew çi qas berê nav çi qas salî jiyayê wê ya jî mero nizan ne? Mere negotine. Belê. Mere negotine. Tfêm dikê? Belê seyda. Allahümme salli ala Muhammedin. Û îdî ev 10 15 gundê me jî ji baskila kêvin. Belê. Hatine 10 15 gundin ê me gundê me êzdara ye gelek gundin em eşîrekin te fêm dike wilo em ji me re dibê mala Heso ê bi navê Mela Elî. Ezdar bi ku dê girêdayê ne? Ezdara baliyê Kircosê. Ab Kircosê Batmanê girêdayê. Baliyê û ne ezdar tenê ezdar tenê çend gundê wê dî jî hene bi giş mala A 15 gund ev em hemî. Te jî hin êdî bavik bavkin. Bavkê me mala Heso. Belê. Îsikîn em bavik bavkê me mala Heso ya. Divêm kedî bavik gelek bavkin em em ê got hatine dî bine bavik. Dibin pismamê hev ji xwe. Aa hem de cîkî hatine. Belê. Divêm dike dî je bela bûne her kesekî ayrî ayrî. Divêm dike wilo çêbûne. Allahümme salli ya me bixwe ez halo vê zanim. Belê. Ev ji mezina ya gom ji Iraqê hatine ev ji min re gotin. Belê. Ama yani hemî kes jî vêna pismamê me vêna nizanin ha. Vêna gelek jî vêna nizanin. Ê min ji min re mezina got. Belê yekî gotê ji xwe nepirsî û nepirsî na a yek çûyî wê û nav wa û qeysekî nav wa mane û çis û alî heye ji xwe re kirine ew jî min re got. Belê Seyda. Erê wele kerem kir. Seyda bavê we we got Hecî Hesen. A bavê me Hecî Hesen bû çû mala xwe Hecî bû. Xwenda bû Quran xwênekî xweş bû. Belê. Kurê Hacî Mehmûd û Hacî Mehmûd jî. Hema bê alim bû jî bicin em yani bi alimtî nedate goster nîsvîn ema mala ji min re gotine ji gotine ev şe'ra ha kalkê te ji me re nivîsandiye demek ilmî wî hebû. Subhanallah. İn ez ê vê şe'rê bêjim Kerem kerem. İn nilte ya ya riha saba İn nilte ya riha saba yevmen ila ardil haram İn nilte ya riha saba yevmen ila ardil haram بلغ سلامي روضة فيها نبي المحترم بلغ سلامي روضة فيها نبي يا باي سبا هكا تروج كي عرض حرمي. سلامي مبوي جوين نبي محترم. تفهم كي بلغ سلامي روضة فيها نبي المحترم. بسلامان بلغ نبي روضة جو نبي محترم تدي. تفهم كي جو إدي دم الله جمرة قوتن كاركي تا أفشع جمرة نبيسان. يما كاركي ما جي حتى جي نديجي تقو بابي مجمرة جو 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 أم جندكي بون جو مالا مال وربون نال جندي خبون جو ملاي جند هات مولود خوان جو ملاي جند نسر بس بالمولود ده ده بله وده بيجي بابي مجرد جود كاركي يعني جرد جود كاركي مش مالي جرد جود بله. جو يجي جو جو كاركي مجرد جو خوج خلاص بك هي ملا هني جند ولي از نما كان مشتري بيج أبي عيب شيء بي. از أنا تعليمات كنت تعلمين. تملي جندي قبا جيجا جندي ورين از بيجم. بله ملاكي أو شيء عيب شيء. عيب شيء بيجو از نما كان مشتري بيج. بله. يعني دمك كاركي ما حاج محمود بن علي. بله. حاج محمود حسو فهمت كي؟ حسو جي حسو محمد. حاج محمود حسو محمد. حسو محمد. حسو بافي وینا هي بقيت كوچ بو بافي وفات كربو وزلام كي برجي هاتي بو يعني وعندك شخورة زحمة عليه يهبو وعندك شخورة قرطان كريبو لويدكي روزكي إدي لويدري چارێکا گوند کردی بله. چەند ماڵە سەروی ملکی دێنێ ژویرە چێت خۆویرە چێت بکەن. بله. ڕۆژێکی مناقەشە هەنێ کۆچەرجی تێدەنە مناقەشە نابەرە زلامێوی گوندیا دەچێت بێ کۆچەرا دەچێت بێ ئەو زلامەی میەکی کۆچەر دکوژن و دەرەڤن. بله. دەرەڤن بشە پێن دەبێ وەلا حەسۆ هەر ماڵی خۆ مەیە کوشت و ئەم ڕەڤیان هەر ماڵی خۆ حەسۆ لێزارە فێم بکەین. بله. ئەو ژی گوند بێتامێ قەزا قورتانە. بله. ئینجا دچێ ئەوانە ژی گلی دکن دەبێ حەسۆ کوشتی حەسۆ لێزارە ژی حەسۆ ژی بێ ئیدی وێ وەختی ئەوەڵات غالبێ وی یەزیدی فڵە بوو مسلمانی وی هندک بوو. بله. بحەرە ئەف قەس یەزیدی و فڵێ وی وڵاتی کی شەهدەیەلم بدێ بێ حەسۆ کوشتیە ئەس جەزای خۆ ڕازیمە لێ ئەمە ئێ کۆچەر ئەس قبول ناکەم کۆچەر تەدی دژ من نیارە. بله. گۆ پەیدا نەکرێن گۆ یەک اختیار نەمناسبە هۆ بدێ با وێ اشتغالیە ببێژێ گۆ سەید بوو. بله. فەقیر بوو چون پەرەک پردانێ وی ڕازی کردن گۆ بێ حەسۆ کوشتیە. بله. تۆ حەسۆ کوشتیە گۆ بێچێ گۆ بێ من دەحلێ دەحلاوە هەبوو مشفکێ کین گەر بکمە زەمبیل و حەسۆ بەردای کوشت. ئەف تعلیم دانە سەید پەرە پردانێ سەید ئەشادەیی ڕضوانێ هەبوو لوێدەری وەختی قەزا بوو گوندەکە ڕضوانێ جواوێ بە هەبوو وەختی قەزا بوو و حەسۆ بن کردنە حەفسا ڕضوانێ. زانێ؟ بله. آخر کردن و نەکردن شەهادەکەی دی پەیدا نەبوو. بله. تەدی دەورە سوڵتانە بوو شەهادە قبول نەبوو. دەمە عوسمانیە بێ. ئەرێ. شەهادەکەی دی نەما پەیدا کردن بێ چ قەدەری تێدە ما بەردە. میر ژی و چاغی وێ دەمێ هەبوون؟ نە، چخۆ دەما میرا و عوسمانیە میرە ژی هەموو محەقەق. آخر دوێنە خۆشکن زانم. بله. بەڵام بەردان. بله. بەردان ئیدی باوێ مگۆ، باوێم حاجی مەحمود گۆ، گۆ ڕۆژێکی ئەز باوێ خۆ حەسۆ، ئەم هاتن گۆڕنە گوندێ خوا، گۆم درێ دە لەقای شەهید بوون، کو سەر کەکێ خۆ سوار و دمەشێ. ئەو شەهیدێکە شەهادەیل مەدایی. بله. شەهدایە دەرەوی. گۆ باوێم حەسۆ، گۆ وەلا شەهید هاتکی سەر ڕۆژا خوا، ئیرۆ گۆیرۆ ڕۆژا تێ. تەمام. ئەدی وەرایشتە تفنگا خوا، و دک شەهید دەستێ خۆدانی سەر کەسکا خوا گۆ حەسۆ پێم دێ خاترێ وێ کەسکی. بله. گۆ حەسۆ گوت خاترێ وێ کەسکی. Got ez te nakujim. Got min qarizma tivingê jê kişand ku li serê wî xê got hema Xwedê min ev jî ev jî xatirê ye. Madem xatirê xwe yê keskê min tu nekuşt ez ev jî xatirê xwe yê keskê yanî xatirê pêxember lo. Belê. Te dî got xatirê xwe yê keskê pêxember balê selam. Got madem were ez te nakujim jî o dihere tu welata ez kuştim yekî dî hebana 15 sal ceza min bû. Belê. O dihere û beştere û ehlê şefqetê û rehmê bûn heta heta kî Heso mêrekî baş bû jî mîrê ge ji Feteh Paşa ji Diyarbekirê dihat ji hikûmetê deman dikir vêrgiya welêt distan zanî ne çû ser bêndera Heso nêwira guher digot ez herim dilam kî torî navê cême re bê torê Belê Got karê got karê tünkî bera min dê bireve herê ma dê çi bûmiş bêndera wî netqulub Wextê ku îca Heso wefat kir û hat. Fêm dikî? Feteh Paşa hat. Yani bavê Hacı Mahmud gêncê got me nanê wî day xwanayê Hacetê got mehînan berdin tedî teqsîne û mehîn. Got hespan berdin ez ê herim got me got ka tezad nebê. Got ha ma ez wêrêm. Çat nêrê kuro. Dibê Ferhwê Dibê Ferhwê Bişar hebû Yezîd Yezîd bû axayê Yezîdiya bû. Belê. Kirîvê Heso. Kirîvê Heso. Û ana riya min ba Ferhwê Bişar rê. Û ez ê çim Ferhwê Bişar rê belê mî diqemcika Feteh Paşa wilo kirî. Ma Feteh Paşa heta Heso sağ bû newira ber ser bêndirê ha jî çû zaroka sênê newlo. Vallahi Ferhwê Bişar rê veyim re bêjî. Ma ya navim ya bû. Heso wefat kir, rahmet Xwedê lê bîca kirî kirîvê wî ji pajê re. Ha go kirîvê, go vê kirîvê wî ji vê vê ji min re bêjî ha. Go kirîvê wî yê wilo. Fetah Paşa got ha. Ji ba xwe got. Go ez zanim kirî ez herim wê Fethê Fethê Bişar vê bêjî. Go ne ya go bila Fethê Bişar nebêjî ez vê zadê nadim. Yani ev jî wilo bû tê. Belê. Dibû kalkê wê çaxî Hecî. Kalkê bavê kalkê min. Bavê bavê Hacı Mahmud. Bavê Hacı Mahmud. Kurê Hacı Hesenim. Belê Hacı Hacı Mahmud. Dibû kalkê bavê wê. Ha kalkê bavê min. Bavê kalkê kalkê bavê min. Belê yani bir şekli derib jor de em hepkî daim jêr de. Seyda. Li kûdekê hatine dinyayê? Ez. Min wele esasetî kalkê me pezê wî hebû zanî. Belê. Min jî dît cana 300 dor 300 pezê me em dî hebû. Êdî ji gund gundek pişt çiyê de bû çiya navbera me Êzdara Xirbekur de gundek dibê Xirbekur em li wê dekê pezê me çûbû wir li wê derê li Xirbekur ez bûme. Ama dedî mêzdarî ne. Yani pez diçû sê çar ma pênc ma ma dihatin me. Û wî şexî mal koç malî hûn diçûn demekî. Em koçerî mal tev nediçû. Nîvê malê diçû nîvî dima. Nîvê malê. Malek jî li Xendûkê bû ha. Sê malê me bûn. Ka bavê min ser cot bû. Belê. Û apê min ser pez bûn. Belê. Li koçeriyê bûn. Û papîrê min û pîrka min gund êzdara neçû. Ew ew gund diman. Ha gund diman. Müşaxî kar hebikî zehmetîtir bû çaxê demekî. Ha tabii tabii. Çıka mo zengin bê tedî ewa wê zehpîra me sê malê wî bûn. Û quwet yê weke wî zengîn jî di wê bölge de tune bû. Zengîn bû mêrî. Belê. Diçûne ser malê xwe, ser karê xwe. Tabii ji hev heta demekê ji hev dûr diketin. Belê belê. Kiya salê bû sêda salê ku hûn hat dinyayê? Ez 38 im. 1938. 38. 38. Çû heştekî ne sal bû. Dema yanî pêşiya Cumhuriyetê demekî. Sala Kemal Mirî, Sala Kemal Mirî ew sal. Belê zaten Kemal min tirsayê xwe. Belê ê salê ji xwe ew miriye. Ê salê mir. Sêda we pişre xwendina we kengî dest pê kir? Ha xwendin. Ê min bavê me me Quran pir bi şepir zey xwend. Xocam zanê. Xwendin Çira jî tune bû. Lampa nebû çira jî nebû. Te çira dîtin? Te çira zanî? Belê sêda me qism yanî qismek wek me me xwe nedîtin de. Ne lampa çira çira Na çira me nedîtin. Me lampa dîtin. Fitîl şelîk têxistine de ew jî tune bû. Agirê êzinga bû êvara dikirin. Yani çira jî tune bû Na na na. Na em agir dikirin em bi roj bi şivên li çûne ber pas pas pir bû şivan. Em ji wan re yek pêre. Yardımcı aynı deh heft heşt sal deh sal ji hefta heta deha. Belê. Şivên re çûn êvara ber êgir ji me re ders digotin. Heke biro em li mal bane jî me çû ba xelkê rû dersek vir dixwend yek dûr dixwend. Bavê min dewamî nesekinî malê xwenda bû. Ama nesekinî. Yani bi rezalet heta me Kur'an xilas kir Kur'ana me ne wilo rah bi resmî bû. Heta emrê me hilkişa dora nêzîkê 17 18 divên dikê. Mesela. Ji wir û pêve li wê derê Xwedê tobe kire rizqê me te fêm dikê me ji xwe re ledunî bi tenê ne ba kesekî ji xwe re hema wilo çiyê tenê tenê me ji xwe re tobe kir yanî tobe ke bi rastî Elhamdülillah. Seda müsaade we be dixwazim her navberekê em qesîdekê guhdar bikin û piştre inşallah em ê bidomînin. Temaşevanên ezîz em ê qesîdekê guhdar bikin piştre em ê hene navberê. Belê. Ya Xaliqê Heyy û Cebbar Ji pêxember û weliyên kubar ê çûne erdê bûne sitar û hemd û senayê ji navê te re ê çûne erdê bûne sitar û hemd û senayê ji ismê te re. Ji pêxembera şêx û welî û hem ji nesla Îmam Elî çûne erdê bûne xefî. Û hemd û senayê ji navê te re çûne erdê bûne xefî û hemd û sena ji ismê te re. Kesek nemaye ji me warşidayê û kesek nema ji alimê em ketine deye û raza alimê. Û hemd û senayê ji navê te re em ketin we wexta zalima û hemd û sena ji ismê te re. Zalim hene ya Xwedê û êne newasa zulmê dike li bê hewal qiyasa ji dînê xurne ya hişte wan esas û hemd û sena ji navê te re. Ji dînê xurne ya hişte wan esas û hemd û sena ji îsmê te re. Baqî nemaya dîn bû melûl û kanê Muhammed kanê Resûl duayê dîn nabê qebûl. Û hemd û sena ji navê te re dua û reca nabên qebûl. حمد و ثنا ج اسمك ترى. كان محمد كان مصطفى شرع محمد بويا خفا أمكة وقت جور وجفاء وحمد سنايا أجنبية راخ أمكة وقت جور وجفاء وحمد سنايا اسمك ترايا قادر ربو جمايا كتباواي قبولناك انتم واذهباي حكم دكايا يا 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 وقت مدائخ وحمد سناي أجنبي تراخ حكم دكايا وقت مدائخ وحمد سناي جسمي ترايا. رحمت خدا لسر گهدار بی ان شاء الله تعالی.